Takže ahoj! Moje meno je Dory a vítam vás pri úplne novom let's play, no pri úplne novej časti dielov a videu začiatočnom z tohoto kanála Dory TV. Je to, volá sa to Lucky Islands, čo je proste Lucky Block Wars. To máte ako Skywars, akorát že len Lucky Blockové. A dneska som tu s Nofacejom, ktorý mi niekam práve zdrhol. Nazdar. To je ten týpek tam vzadu, tam, niekde. Asi vidíte, ako sa teraz šplhá po tej hore. A vlastne chcel som vás, proste dostal som takýto nápad, že môžeme natočiť takéto video. A zrovna som bola s Nofacejom, s týmto mojím kamarátom, 10-ročným, že jo? Že máš 10 rokov? Že som sa trafil prvýkrát. 11. Tak má 11, no čo už. Dobre, takže poď ku mne. Kde si? Kam si šiel? Si mi niekam zdrhol. Kde si? Poď sem! Poď sem! Poď sem, kde si? Asasín! Asasín je môj idol. Hej, dobre. Takže ja sa ťa strihnem, nebudem plýtvať časom a ozveme sa vám, až keď nájdeme prvú arenu. A upozorňujem, že nejdeme normálne, akože proti sebe, ale budeme tímovať, budeme tím. A ideme sa teda do toho pustiť, takže zatiaľ čau. OK, takže za 10 sekúnd začíname a už sme sa portli do prvej arény. Ako sa volá? Orc. Máme prvý Lucky Block. Ja mám. Lugashipy. Yes, Invisibly, palička. Dobre. Odort. Ďalší Lugashipy. Lol. OK. Ty máš luk a šípy, dáš mi jeden luk a šípy. Ne. Ne, au! Ty si nám tak zlý. Ale ne, dám ti samozrejme. Ale dám ti až zajtra, dneska nemôžem, dneska natáčam. Ježiši, další koláč. Ja mám diamantový krompáč, haha. Ty. A enderperly, Ja mám enderperly 3. Uhú. Ja umrom. Ty umroň. Dobre. Ja umroň. Ešte vidím 2 lucky bloky, pre ktoré si idem. Hop. Ja si jdu sem pro Lucky Blockčíky. Mám mečík. To je nahoře. Mám meč. Mám nástroje kamenné. A ešte posledné. Ja mám. Ďalší luk a šípy. Kámo, ja mám dragon něco vám. Máš ten texture stáhlý? Ano, mám, počkaj. Tak vidíš to, jak to vypadá. Ano, poď. Dám ti dám ti nejaké veci, ktoré nechcem a tak. Děkuju. To je všetko. Já si ten explosiv. To je moje. Nech mi to. Nástroje. Je to tvoje. Já jsem si ten luk opravil. Další nástroje. Kde si opravil, ako? Já jsem si opravil tak, že jsem šel do inventáře. Prečo som si dával 2? Dobre, teraz to na chvíľku strihnem, neplýtvam časom. A uvidíme sa s vami, až keď budeme mať dobré veci. Dobre, takže pokračujeme ďalej. A... OK. Ja si jdu sem. Jej, dostal som dort, keď som bol hladný. Dneska mi praje šťastie. Ne, voda. Voda. Žádné štěstí. No, on nemá žiadne šťastie. Za to musíte dať like pod video. Dajte mu like pod video za to, že nemá žiadne šťastie. Umím skákať parkour v Minecraftu, ale nemám štěstí. Lucky Block a je tady hnedka láva.
Já mám zase nějakou hůlku, já mám lighting band. My jsme dvaja v týmu. Už iba. Já si tu zoberem melony. Já se s tam asi nedostanem. Červeňák. Červeně. Tady. Iron Match. Ale teď ti mi daj. Daj mi aspoň niečo. Díky. Já si ty hůlky nechám, já budu čaroděj. OK, nech sa páči, ty máš ještě jedno. Hej kamo, já mám TNTčko. Bodo. Hej kamo, čum se na ty hůlky. Dívaj, tyto všechny hůlky mám. Tuto. Tuto. To mě udělalo štít. Tuto. To vypustí TNTčko. Toto, to mě dá víc. To mě dá regeneraci. Já vím, já ty paličky poznám, já už jsem toto hrával asi milionkrát. Ale musíme si natěžit bloky, aby mohli jít odtredu, víš? OK. Já mám nějaké bloky. Ne boky, ale bloky. Aha, však jo, bloky. Tak nehovor bloky, teda boky. Čo si? Nejaká brúšna tanečnica. Dobre. OK, takže pozor, dávame si pozor, aby nás nechytili. Shiftuj, aby nás neobjavili. Tak tady máš TNT. Daj im čo preto, kámo, mrácho. Já nemůžu, já nemám jídlo. Máš nějaké jídlo? No per. Já jdu dom se podívat. Tam není nějaké jídlo. Má diamantový meč. Ne, do prči, ne. Ne, jdu na ně. Idem na ně. Ne, fuck, do piči. Jsem invisible. Já jsem umrel. Já jsem invisible na 2 sekundy, tak ne. Už ne. Tam zase to brzdí. Kam jsi zmizel? Já ještě nejsem mrtvý, já jsem si šel pro jídlo, ale... OK, takže já to zatiaľ strihnem a dáme ještě druhou hru a potom... Pozor, máš tam jednoho. Takže já to zatiaľ strihnem. Bacha, jde k tebe. Blesk na tebe! Shield na mě, sakra. OK, takže ozveme sa vám až v druhej hre. OK, Zabíram. takže táto hra bude posledná a už to pomaly môžeme aj ukončovať, takže... Rýchlo dole. Takže dámy a páni, ja sa vám ospravedlňujem za noface, lenže spadol nám hovor a musím to ukončiť sám. Dúfam, že vám to nebude moc vadiť a ja sa s vami v tom prípade teda lúčim a čusák!